الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагьу рахӀман, диналъул вацал, нилъеца дарс гьабичӀого гӀемераб заман букӀана. Нилъеца нилъер Дагъистаналде тӀарикъат бачӀиналдасан, МахӀмуд-апандиясдасан, къуддиса сирругьу, нилъер гьанже ругел вализаби, Аллагьас жодор рухӀал рацӀцӀад гьариял, гьезде щвезегӀан щивасул бицунеб букӀана, жакъа бицине бокьун буго тӀидиса Ибрагьим Халил МухӀаммад устарасул, къуддиса сирругьу, жив кӀудияв гӀалимчи, жив хӀафиз, жиндир заманалда гӀелмуялъе жиндаса лебалав чи Дагъистаналда вукӀинчӀев. ТӀидиса кӀудияв гьавуна 1885 абулеб соналъ. ГьитӀинго жив цӀакъ гӀелмуялъе пагьму бугев, лебалав чи вукӀуна тӀидиса кӀудияв. Хъвараб бакӀазда гъос хъварал цо кагътал ругоан, доб гӀелмиял суал-жавабазул гъова хъвалев вукӀана жиндир гӀелмуялъул устар Хали АхӀмадилавил ГӀурадилан хъвалев гъос, гъов ГӀурадаса Хали АхӀмадиласухъги цӀалулев вукӀун вуго тӀидиса кӀудияв. ТӀидиса кӀудияс, къуддиса сирругьу, Къуръан ракӀалдасан лъазабун букӀана магӀнагун цадахъ. Тафсирха, тафсиргун цадахъ, щибаб Къуръаналъул аят ккуребха, гъолъул гъоб магӀнагун цадахъ гьаб ракӀалда чӀезеги, гьаб гьабизе кканиги, жиндир кутакаб гӀелму гьечӀого, гъов жо чиясда бажарулеб жо гьечӀоха. Аллагьас жиндир даража-макъам тӀадегӀан гьавияв, къуддиса сирругьу, Ибрагьим Халил МухӀаммад устар, дол нилъер вализаби, шайихзаби, гӀалимзаби жани тӀамулеб мехалъ, гьагъазда цадахъ жаниги тӀамун вукӀун вуго. Гъол къватӀир ругел чагӀазул лебаллъиялъ туснахъалдаса къватӀиги вачӀун вуго. Гъол туснахъалда тӀамун хадуб, мисалалъе, ХӀасан-афанди вукӀа, Дибирасул МухӀаммад вукӀа, гьал жани тӀамурал чагӀи, къаддасаллагьу асрарагьум, гьал жани тӀамулел чагӀиязул росулъе нахъбуссун кагъат бачӀунеб букӀиндал, гьаз нужее гьабулеб квалквал бугищинан абунха. Мисалалъе босани, нижераца хъвараб кагъат буго, ЯгӀсубияв нахъе виччазе бегьуларо, гьев чи жанив вукӀине кколел абурабха. Гьанже гъодинаб жо гьабичӀого гъол нахъа ругел чагӀияца туснахъалдаса къватӀи вахъун вуго тӀидиса кӀудияв, къуддиса сирругьу. Гъов туснахъалде инегӀанго, жеги ХӀасан-афандиги чӀаго вугеб мехалъ, ХӀасан-афандиясул тарбиялде лъугьуна, къуддиса сирругьу, къаддасаллагьу асрарагьум, тӀидиса кӀудияв, гъосул божарав чиги вукӀуна гъов, гьалбадерил чиги вукӀуна гъов, гъос аскӀор рачӀарал чагӀиязе ишара гьабун, баян гьабунги букӀула ХӀасан-афандияс, тӀидиса Ибрагьим Халил МухӀаммадил, иншааллагьу рахӀман, нахъа лебалав чи лъугьине вугил абунха. Гъосул гьагъадинав тӀарикъаталъул лебалав кӀудияв гӀалимчи вахъине вукӀиналъе ХӀасан-афандиясул жиндирго ишараги букӀуна, къаддасаллагьу асрарагьум. Цо къоялъ КъахӀиб дова гьидалъан нух бугелъулха, дова магӀардасан дове ХӀасан-афандиясухъе щолев вукӀиналъ, дове щвараб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф афандиги ХӀасан-афандиги ратула, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьас абулеб буго, жал метер Хунзахъе ине руго, Сайфулла къади вачӀине вуго Хунзахъе, гьеб мехалъ доба цо данделъиялъе нижеги ине бокьун буго, дуе бокьани мунги вилълъайилан абунха. Гьедин гьенив унеб мехалъ, ХӀасан-афандиясда цадахъ тӀидиса кӀудияв, къуддиса сирругьу, гӀолохъанчи вукӀун ватиларищха, гӀолохъанчи вукӀун ватила, 30 сон барав гӀайчи вукӀун ватила, МухӀаммад ГӀариф афандиги, тӀидиса кӀудиявги, ХӀасан-афандиги, къаддасаллагьу асрарагьум, Сайфулла къадиги вугеб мажлисалде Хунзахъе щола. ХӀасан-афандияс абулеб буго гъозда, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго: нужецайила Сайфулла къадиясул квер босейила, нужего баракат букӀине, гьав балъгояв къутӀбу вугилан абунха. Гьедин Сайфулла къадиги вихьун вуго тӀидиса кӀудиясда. Аллагьас гьезул киназул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гъоб тӀидиса кӀудияс тафсир гуребгиха, Къуръан гуребги, анкьго тӀехь гъосда ракӀалдасан лъалеб букӀана. Къуддиса сирругьу, гӀилмияб тӀахьалха. Сил кколгӀин бугоха Сафадияс жиб гьабураб, кӀудияв Аллагь лъалев Сафадияс жиб гьабураб тӀехь буго «Сил кколгӀинилан» абун тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул. Гъолда тӀад гъоб тахмис гьабун буго гъосги, ГӀурадаса ГӀабдуллагь Дибирасгиха, гӀемерисеб хӀалтӀи тӀирисеб кӀудияс гьабун гъолда тӀадха, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже гъоб бихьараб мехалъ, гъоб тӀехьалъе гьабураб, гъоб тахмис бихьараб мехалъ, гъолъие гьабураб баян бихьараб мехалъ магӀарул мацӀалъ гъоб, нилъер кьабаралги руго гъоз хъварал гъовха. Гъолъица абунила, ХӀамзат афандиясда абунилаха, машааллагь, шарафат, шаънуялъул камалат, каламалъул хӀалават, хӀикмат бугеб пасахӀатилан абунха. Машааллагь, хиралъиха, шарафат, шаънуялъул камалат, гьалъул камиллъи бихьулищила, каламалъул хӀалават, гьадигӀан гьуинаб калам бихьулищила, берцинго гьабун бугилан абун, каламалъул хӀалават, хӀикмат бугеб пасахӀат, пасахӀалъи бихьулищилан абун, ХӀамзат афандияс, къуддиса сирругьу, гъозул гъоб, гъоз гьабураб гъоб бихьараб мехалъ, тахмис бихьараб мехалъ, гъолъие рецц гьабун гьаб байт абунила ХӀамзат афандияс, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулгоха. Гъоб, цоги, диналъул вацал, гъоб гӀилмуялъул кутакаб лебаллъи бугелъулха доб заманаялъ, нилъер ГӀуриса ГӀабдулхӀамид, Гьуриса Ибрагьим Дибир, Аллагьас жуда рухӀа рацӀцӀад гьариял, тӀидиса кӀудияв, гъоб гӀилмуялъе кутакаб лебалал чагӀи ругелъул, гъоз цоцахъе хъварал суалал, жавабал рихьана, гьаб жо кин букӀунебилан абунха. Гьанже гъоб тӀидиса кӀудиясухъе хъвараб, тӀидиса кӀудияс дозухъе хъвараб, гьеб мехалъ нилъер гӀумруялъул, магӀарулъиялъул рукӀа-рахъиналда хурхарал рукӀа, цогидаб гӀилмиял рукӀаха, гьадинал суалал, жавабалги руго цоцазе кьурал. Гьединго тӀидиса кӀудиясул гӀемерал кагътал руго. ЧӀахӀи-чӀахӀиял чагӀазухъе хъваралха, зигараялъул рукӀаниги, гьединго гьелда релълъараб цогидаб салам битӀиялъул букӀананиги. Гъол цоги гъоб тӀидиса кӀудиясул букӀанила, къуддиса сирругьуха, аскӀов вачӀарав гӀалимчиясул хӀалбихьи гуребха, гъо жиндирго гӀилмуялъул лебаллъиялъ, гъос гъол чагӀиязда гьикъулаанила гьанже, аскӀов нилъ ругунани, аскӀов суал кьей чи вачӀараб мехалъ, гъо гӀалимчи вугунани, гьагъазе жаваб кье абулаанила гъоса. Бицел гъоб жо абун. Гьанже гьадин гъоз цо-цоязни абулеб, уму гъоб хӀалбихьулеб жо бугилан, хӀалбихьулеб жо кӀудияв чиясул букӀинищха, гъоб гӀилму лъалев чи гӀилму бицине тӀамулаанила гъос. Щив аскӀов вугониха. Къуддиса сирругьу. Гъоб ГӀусман-хӀажияс абулеб буго, дов ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадги хун, ГӀасаса МухӀаммадихъ да абун букӀун буго ХӀажиясул МухӀаммадица, дуца ГӀусманил, жинца дуда малъараб куцалъ, гьаб ГӀусман-хӀажиясул, ГӀусманил гӀилму дуца ахаде баче, гьеб мехалъ берцинго малъе гьесдайилан абунха. Гьанже ГӀусман-хӀажияс жинца бицун гьаб сагӀат, Аллагьас жиндир гӀумруялда баракат лъеги. Гьаб сагӀат жинда бицуна, гъов ГӀаса МухӀаммадил цо гъоб астма унти багъалун гъосда бажаричӀила жиндир дарс кьезе. Гъоб дарс кьезе бажаричӀеб мехалъ жив анила ХӀамзат афандиясухъе жинца щиб гьабилел. Щибдай жинца гьабила, гьеб мехалъ жив унаанила гъов ГӀаса МухӀаммадихъе гъове дарс цӀализе вукӀине, анкь балаанила, моцӀ балаанила, моцӀалъ дарсги цӀалун, цо кӀиго моцӀалъ эхеде вилълъун гъолде тӀаде балагьулаанила жив. Гьанже жив щванила тӀиди ХӀамзат афандиясухъе, къуддиса сирругьу, гъос абунила, тӀидиса Ибрагьим хал МухӀаммадихъе абунила абунха. Анила жив тӀидиса кӀудиясухъе, гьанже тафсирал Жалалал рукӀанила цӀалулел, гъол Жалалазул дарс лъунила. Ха, гъосдалъун цӀаланила цо гӀелма, цӀакъ баянги гьабулаанила. ГӀусман-хӀажияс абула, гьанжеги абула гъоб, гьагъадигӀан кутакаб гӀелму бугев чияс жив кӀудияв гӀалимчилъун рикӀкӀунароанила гъос. Гьанже гъоб Аллагьасул калам ракӀалдасан лъалев чи вукӀун, гъоб кидаго цӀалулев, такрар гьабулев чи вукӀун кӀудияс, абулеб букӀун буго, жиндир щибаб аяталъулха, Аллагьасул цӀаралги сипаталги гъол жал жинди гъоб аятазда жаниб жинда бихьулилан абун. Цо къоялъ гъосие къун буго ГӀусман-хӀажиясда пуланаб аятги цӀалун, дуда гьалъул, гьаб аяталъул нур бихьулищин, нур лъугьун дуе щибниги жо хӀасуллъанищилан абун. ГӀусман-хӀажияс абуна гъосда, ГӀусман-хӀажияс абулев гъосда кканила гъов кӀудиясдаха, живго гӀодовегӀан вихьиялъ, жиндие гӀадинаб гъоб Аллагьасул каламалъул гъол сипатазул гъоб нурал жиндиеги загьирлъулел ругел, дуй загьирлъулищил абунила. Жинди щивго гьечӀо, устарил абунила жинца гъосда. Амма жиндие загьирлъулел ругел абунила гъосилан. Абунила гъос, кӀудияс, къуддиса сирругьу. Гьадин, гъоб тафсиралъул гъоб ГӀусман-хӀажиясулгиха, тӀидиса кӀудияс жинди ХӀажияс МухӀаммад вукӀа, къуддиса сирругьу. Бату кӀудияс абулеб бугоха, ХӀажияс МухӀаммадихъе хъвалеб буго, СагӀаду-хӀажи гъой цӀализе витӀулеб мехалъ, жинди дуца дарс тезе бокьун буго жин васасе, щай абунин мун изну бугев чи вугелъулин абунха. ХӀажияс МухӀаммадихъ цӀалана, тӀидиса кӀудияс дарс туна, ГӀусман-хӀажиясухъ бугеб гӀелмуялъ жаниб гӀажаибаб изну бугел чагӀазул баракат гьечӀищха? Гьоб гӀелмуялъул рахъалъ кутакалда, цӀакъ кутакалда лебаллъи букӀана тӀидиса кӀудиясулха, доб заманалъ хасго бугебха. Гьанже гьоб гӀелмуялде бугеб гъираги шавкъалъги тӀидиса кӀудиясул бохдол, дида ГӀаса МухӀаммадица инсуца бицунеб рагӀун букӀана, кидав бохдол унтун вукӀана анила. ГӀолохъана мехалъ къаркъалаги битӀарав чи вукӀун вугоха дагьав ворхатав. 18 къоялда жинца Къуръан лъугӀинабулаанила какил цӀалуха. Какил цӀалун гьав лъугӀинабиялъ жиндир гъоб бохдол унтанила гъолъил абун. Гъоб какил вахун чӀун цӀалулеб бугелъулха гьадин гьабун, бохдолда гӀузру ккарав вукӀанила гъо тӀидиса кӀудияв. Гъоб Къуръаналъул гъоб 18 къоялъ Къуръан ахаде щолеб букӀун бугоха. Дуца хӀисаб гьабеха, гӀумруялъул 90 сон бан бугос, 18 сон бан мехалъ Къуръанги лъалеб букӀун буго. 70 соналда жаниб щибаб къойил Аллагьасул калам цӀалулебха. Къуддиса сирругьу. Доб заман гьагъабго кӀудияс 80 абулеб соналги, 70 абулеб соналги, туснахъалда вукӀарав чи кӀудияв вугелъул гъол чагӀияцалъун гъолдаса хадубги хадуб контроль лъугьулеб гьечӀелъул, цоги ГӀаса МухӀаммадица бицунеб букӀана, гъов ХӀебда жиги вугелъул хадув Аминов ГӀабдулла, лъалел чагӀи ругоха нилъер, нилъеда лъалелъул ГӀабдулла. ГӀабдулла букӀана цо тӀогьила москвич. Гьанже тӀогьила москвичалдаги рекӀун, ГӀасаса МухӀаммадги Аминасул ГӀабдулла кӀиго вацгӀалзаби руго, унел руго гьал тӀидиса кӀудиясухъе. Нахъегун рекӀун Къелеса ГӀусманги вуго. Гидмосалде щолеб бакӀалда, гъозда хадуб гъоб контроль букӀиналъул бицунев гъо тӀидиса кӀудиясдагиха. Гидмосал щолеб бакӀалда гьанихунги вуссун цевехун рекӀун вукӀарав ГӀасаса МухӀаммадица абулеб буго Аминов ГӀабдуллада: «ГӀабдуллайил, мун коммунистги вуго, ХӀебда хӀалтӀулев чиги вуго. Мун ахӀизе бегьула НКВД-ялъ, КГБ букӀиналха доб мехалъ ХӀебда. Доз дуда гьикъизе бегьула мун тӀидиве щай ун вукӀарали абун, дуца гьезда абе, дун тӀидиве ун вукӀана дир вацгӀалас вачун. Щиб гьабизениги дида лъаларо. Дир кӀудияв вацгӀал вуго, гъос абураб жинца гьабизе кколайилан». Гьагъаб жоги абун, лъабабилеб къоялъ Аминасул ГӀабдулла ахӀулев вуго ва КГБ-ялъул нухмалъи гьабулес. ГӀабдулла, мун тӀиди ун вукӀун вуго, дур машинги бачунев. ВукӀанилан мугъос. Мун кив ун вукӀарав жинда лъаларо, жиндир кӀудияв вацгӀал вуго, гьеб мехалъ дос вачун ун вукӀана. Гьеб мехалъ гъос абун буго, гьадав дур кӀудияв вацгӀал, гьадав мегеж бугев чиясул вас гьечӀилан абун мугъос. Унел абун мугъос, ва росулъха, нижер кӀудияв инсул мегеж букӀана гъов. Гьеб мехалъги абун буго, дур эбелда хъанищ дов инсухъанищилан абун. Гьан бичӀчӀанилан абун мугъос, хадуб цо кьун буго, дов ГӀусманги вукӀана дур машиналда рекӀунилан. Гъос абун буго, жинда ГӀусман лъаларо, дова тӀидисезул кьода ватарав цеве квер ккурав чи вачун вукӀана жинцайилан абунха. Гьанже гьале гьагъадинаб захӀматаб заман букӀана гъол чӀахӀиял чагӀазе. Гьанже гъол чагӀаз, гъоз гъолда хадуб хал кколеб букӀун бугеб куц бихьулищ, дол чӀахӀиял чагӀазухъе унел гӀадамазулги дозулгиха. Гъол дида гьабсагӀатги руго гъодихъ гъол кагъталха, тӀидиса кӀудияс хъварал, ГӀаса МухӀаммадихъе хъваралгиха, доб нижер доб микьу чи хвараб мехалъ, 37-абилеб соналъ, доб жамагӀаталъухъе хъварабги. Гьанже гъоб кагъаталда ункъо-щуго-анлъго васият гьабурал жалгицин руго гъураха гьанже, мисалалъе, гӀелмуялда тӀадчӀей гьабиялда, устарас кьураб жо гьабиялда гъодинал васиятал жалги руго. Гьанже гъодинаб кагъаталъе гъоб дицаго гӀажаиблъи гьабураб жоха гъоб гьанже бичӀчӀулев чиясе букӀинеха. Гъоб Гъосида гъоб кагъаталъе данде жаваб, устарасе, тӀидиса кӀудиясе данде жаваб хъвалеб мехалъ, гъоб гӀасан гӀанса хъвалеб буго гъоб ханчӀ, гъоб тӀидиса кӀудиясе гъоб рагӀиялъул гӀажаибго цо рахӀат щун бугоан гъоб, гъоб гӀелмуги бичӀчӀулев чи вукӀидалха тӀидиса кӀудияв кутакалда, ха. ГӀасан гӀанса хъвалеб буго, дунги вугоха, Къитмиру кагьфикумилан абуха нужер, гъоб нилъер асхӀабул кагьфазул кӀалтӀа бугеб, гьой гьечӀища Къитмирил абулеб жо, асхӀабул кагьфал жанир ругеб нохъо бугоха. Кагьфил абулеб жо, нохъол абулеб жо бугелъулха. Живги вуго асхӀабу нужер нохъодул тӀарикъаталъул устарзабазул нохъоялъул кӀалтӀа бугеб, гьоялъул манзилалда вугев чи вуго, жив ан хъвараб мехалъ, гъутӀидис кӀвелъ хъвараб жо бихьан дуда гъоба. Валлагь, ил гьадин хъвазе гӀай дуда кинила ракӀалде бачӀарайилан абуха. Гьадинаб жо буго гъутӀидис кӀудияс хъвалеха. Цоги доб нижер гъов Хатиев вукӀана, нужер лъала, Абу Бакр, кӀудияв херав вугичӀищ дов. Дов Хатиев вукӀана. Довги дов тӀидис кӀудиясухъе жуги унев чи вукӀидалха дов. Гьадав МухӀаммад Расул МухӀаммад эменха, нижер инсуца гъов унчи вукӀана гъов. Гъос бицараб жо буго гъобха, тӀидис кӀудияс абунила. Ха, ле, дой щвараб мехалха, ле, ГӀаса МухӀаммадил, гьаб Дагъистаналда жаниб, ха, гӀелмуялъул цо лъикӀ бичӀчӀи рагӀалде щварал чагӀи Кьохъа СултӀан МухӀаммадги, мунги гурони гьечӀо. Цо мун гьаниб эхеде щвараб мехалъ, мун эхе Буйнакскалде щвараб унеб мехалъ, дун вихьичӀо, щайила мун уне? Мун цо жай гьанив вачӀараб мехалъ жиндихъе щвечӀого, унге мун абунила гъос тӀидиса кӀудиясила, гъодин унтун вугеб заманалъилан абун, гъобги букӀана гъоб абулеб жоха, бицунеб жоха, гъоб Хатибас бицун букӀан дида гъоб гъодинаб жоха, гьаб жо. Гьанже гъоб, цоги гъоб ГӀусман ХӀажияс бицана. Къуддиса сирругьу, тӀидиса кӀудияс. Магъилъе жив дова дарс цӀалулев вугеб мехалъха, гьав жиндир васасул гӀин тӀалаб гьабулаанила ГӀусманица бицана гъов тӀидиса кӀудияс жинха. Цоги гъоб, гьанже гъоб нилъер букӀунаха цо чиясул, ха, нилъер пикруялъ гъоб, нилъ бичӀчӀулел чагӀи руго, бичӀчӀуларел чагӀи рукӀунаха цо, мисалалъе, чӀахӀиял чагӀазухъ унел чагӀаца гъоб, гъозу гъобе сайгъат босула, гъоба тола, тӀарикъатги бокьуларел чагӀазул бетӀералъ гъолъие гӀоло гьабула, цо гъодинал чагӀи рукӀунелъул гӀадамал. Гъоб цогиязул гьанже ругел чӀахӀиял чагӀазулги бугеб жо бугоха. Гьагъаб къагӀида буго гъозул. Гьанже гъоб тӀидиса кӀудиясги доб мехалъ гьанже чияс бачӀараб жо щиб букӀананигиха, гьанже ругел чӀахӀиял чагӀацаги гьабулеб жо буго гъоб. Дуца дица бачӀараб конфет букӀа, печенье букӀа, гьадинаб жо букӀа, кьураб 1 гъурущ букӀа, 2 гъурущ букӀа, доб тӀаде рачӀарал чагӀи кваназабулеб бакӀалде добехун гьабун гурони жодойго гъоб сундениги хӀалтӀизабуларебха. Гьале гьагъанаб къагӀида муаллим ва тӀидиса кӀудиясулгилан абуха. Гъол чӀахӀиял чагӀаца кинаца гьабулеб къагӀидаха. Гьале 1985 абулеб соналъ нилъедаса ватӀалъанаха тӀидиса кӀудияв, тӀоцебесев устар тӀидиса кӀудиясул, къуддиса сирругьу, ХӀасан афанди вукӀана. ХӀасан афандиясда хадуб ХӀумайд афанди, Дибирасул МухӀаммадги ХӀасан афандиги цо заманалъ рукӀидалха. Гьеб мехалъ тӀидиса кӀудияв ХӀасан афандиясда хадув ХӀумайд устарасухъе ана, хадув ГӀуриса кӀудиясухъе ана. ГӀуриса кӀудиясул заманаялъ жив хадув ХӀамзат афандиясухъе ана, ГӀуриса афанди, ХӀусайн МухӀаммад афандиясго жив камилги гьабун вукӀун вуго кӀудияв. ХӀамзат афандияс жинди Нечаевкалса кӀудиясе вагӀдин цадахъ тӀарикъаталъул изнуги кьуна. Гьеб мехалъ гъоб изну кьураб мехалъги гъос цо дагьаб заманалъ гьабуларого букӀун, гъоб гьидерил мацӀалъ абун буго дов вачӀарав чиясда, дов тӀидиса Танти ХӀажилан абула гъосдаха, гьав дорожный сайде ура цо рекъав ХӀажи вуго, амма гъосда абун гъос, гьанже Ибрахал МахӀинда гӀел абе, муридзаби къараб къабул гьабизе кколилан абун, ХӀамзат афандияс гьедин муридзаби къабул гьабуна тӀидиса кӀудияс. Жиндир хӀалимлъиялъги, хӀеренлъиялъги гьесдаса гӀемерав чияс пайдаги босана. Гьанже гӀадин гуре доб мехалъ, бихьинал гуре руччаби, дагьал цо дагьаб хъачӀал рукӀиналъ, гъудиясда гьадин кье, додин кье абун гъодин тӀаде лъугьунелги рукӀун ругъолха. Аллагьас гьел чӀахӀиял чагӀазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракат-шапагӀат нилъеги щваги, диналъул вацал. Гьанже нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер вализаби, шайихзаби, гьезда аскӀун нилъ къабулалъунги гьареги, Аллагьас гьезие чорхое сахлъиги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.